merupakan jeruk ciu. Perbandingannya ini kuku aku nih tuh ya, kecil gini paling cuma. Nah, ini wanginya tuh khas banget, wanginya khas banget, jangan ditanya asemnya, asem banget. Aku membuat sirup dari jeruk ciu. Tadi perbandingan 450 gram jeruknya ditambah gula pasir 200 gram, ternyata masih nggak mempan, masih asem sekali. Jadi tadi aku tambahin lagi gula 100 gram. Nanti aku lihat ya hasilnya bisa mirip gak ya kayak sirup yang di Bangka itu, tapi kurasa itu pasti gulanya banyak banget karena kental sekali. Sudah jadi sirup jeruk ciu aku, ternyata kental dan rasanya enak sih, mirip marmalade juga sih. Enak nih, ini beningnya segini ya, coba tuh lihat kayak gitu. Mudah-mudahan ini kalau dibikin minuman pas deh. Ini baru percobaan soalnya. Bisa juga.